Hola Sabo Family, come state? Non me ne frega assolutamente, un cazzo come sempre, sono sempre io, Isabo, il goat in the city, what's up? Isabo, Isabo, Isabo Oggi stiamo andando qui, ah vi faccio vedere la postazione, faccio vedere il pc che mi sono preso, poi faccio un video, se volete un video su tutto il trasferimento ve lo pubblico che ho registrato un sacco Allora questo è il mio pc, questa è la mia postazione che sto ancora aggiustando, mixer di là, non collegati, ho preso negato per streamare, veloci, tutto da sistemare, dovevo ancora insonorizzare tutta la stanza Ma comunque stiamo lavorando abbastanza bene, tutto questo grazie a voi Tanto di lavoro anche, cioè, sia il lavoro social che il lavoro fisico, che è riuscito comunque a permettermi tutto questo, grazie anche a Finesse, perché io solo se riferirò qui negli studi Finesse Shiva Fit, Jolier Fit, Anna Pepe Let's go, senza parlare troppo, che abbiamo parlato abbastanza, andiamo ad ascoltare Every Day La roba è triste Ancora sento il fiato sul collo, a mio ego mancanviti proprio come un robot, sono in prima classe sopra un volo che non decolla Ci sono almeno mille modi e per farti felice, sai che toglierò e farò dei graffi sopra quel murale, spero, sai che ho lasciato la nostra iniziale lassù E sai che per... Stavo per sentire Anna? Stavo per sentire Anna, vabbè, dopo, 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 torniamo un po' dietro E' pena, e' pena, e' pena, e' la casa, e' te, e' pena Sciato la nostra iniziale lassù Io ti ammazzo solo perché parli con lei, voglio te, voglio te, Every Day Aspetta, vuoi me, Anna? Vuoi me? Lei, voglio te, voglio te, Every... Io ti ammazzo solo perché parli con lei, voglio te, voglio te, Every Day Voglio te, voglio te, Every Day Voglio te, voglio te, voglio te Tu mi ammazzi solo perché parli con lei, voglio te, voglio te, Every Day Lei ti ha detto, io ti ammazzo solo quando parli con lei, e lui fa, tu mi ammazzi solo quando parlo con lei, Every Day, Every Day, Every Day Voglio te, voglio te L'ho appena ascoltata, non so bene l'Iris, ovvio E diventi pazza quando torno alle 6, voglio te Ho paura che il mio cuore non rimanga intero, perché pure se fa male non so farne a meno Se mi guardi e ti solgo lo sguardo, non ne parliamo ma tutti sanno Non ne parliamo, ma tutti lo sanno Ti stavo cercando, voglio te ma Every Day non ogni tanto Tu mi ammazzi solo perché parlo con lei, hanno switchato E diventi pazza quando torno alle 6, voglio te, voglio te, voglio te Io ti ammazzo solo perché parli con lei, voglio te Avete che hanno switchato, prima era lei bassa e poi lui alto, adesso è lui basso e lei alta Siete caldi, campana Voglio te, voglio te, a veri day E divento pazza quando torno alle 6, a veri day A veri day E' una guerra ogni voducato è shit, nella coppe non si è mai risolto Aspetta, non me l'aspettavo così Giuliano, aspetta Aspetta, mi voglio capire una cosa, ma c'è il testo, da qualche parte, c'è il testo Lyrics Ok, let's go E' una guerra ogni voducato è shit, nella coppe non si è mai risolto, niente Voglio, e' una guerra ogni voducato è tu, che è la scena, ma non si è mai risolto, niente Ma voglio, ma che stasera, ma che stasera, ma che stasera, ma che stasera, ma che stasera Stai bevendo e non stai assaporando niente Assaporando niente Dinto bicchiere, pote sta il veleno Andiamo a me Oh shit, napoletano, napoli, napoli No, pure napoletano no Pure napoletano no No Tu mi ammazzi solo quando parlo con lei Io voglio te Ma perchè tu, ma perchè non capisci che Io voglio te e tu vuoi parlare con lei Perchè non capisci Cosa devo fare per farti capire che io voglio te? Ma tu vuoi parlare con lei O con lui, con lui, con lui Con lei, con lei, con lei Con lei, con lei, no, etero, etero O con lui No, tu, lei, tu, lei, vai a parlare con lui Teo Teo 2023 è dura, eh Deo No, no, voglio dirlo, voglio dirlo bene che stiamo scherzando Voglio te Voglio te Voglio te Tu mi ammazzi solo quando parlo con lei Voglio te, voglio te E diventa pezza quando torno e sei Voglio te, voglio te E tu come me Oh shit Julliet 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 Like, like, like That shit, like Voglio te, voglio te E tu a me Lo hai modificato tutto Non hai detto Non hai detto everyday Voglio te E tu vuoi a me Stop Non c'è No, voglio No, non voglio No, io voglio te E tu vuoi a me Stop Punto Non girare intorno Non fare rotatorie Ok Andiamo insieme Io e te Nell'autostrada Dritto per dritto Ok Perpendicolari Perché ci incrociamo No se Ok, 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 ok Swag Swag, swag No, non è Non è il mio mood Non è il mio mood Non è il mio mood Non posso dire che mi è piaciuto tantissimo Mi piace il mood Everyday Però non è il mio mood Julliet Sopra gli altri Una Una Poco sopra Una spanetta sopra Fatemi sapere voi cosa ne pensate Chi è stato secondo voi Quello che ha fatto la strofa migliore Il ritornello migliore Con l'alzato E ieri ragazzi Ci vediamo in stream Non so quando Ve lo dirò anche qua Su Youtube Ma anche su Instagram Quindi seguitemi su Instagram Però su Instagram qua No, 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 no No, no, no Eeeh Eeeh Abbracicciccocco Tenerete il suo combo Isaberegoes in the city What's up? Lo sanno già Adesso registrerò Plazza Che vi metterò più avanti Hahahaha